Et si le baiser disparaissait, étouffé par les masques, les épidémies, notre hygiénisme? Et si nous ne nous embrassions plus, et si nos lèvres ne se rencontraient plus, que nous divorcions de notre humanité, que nous enterrions Klimt et Douaneau? Que resterait-il de ces vertiges, de ces absolus, de ces infinis, de ces promesses, de ces aveux, de ces cornets de vanille, de ces bancs publics, de Cyrano, de Roméo, de ces mélodies de tambour, des chœurs, de ces tourbillons, de cet hymne à la joie d'être deux? Rien? De ces vertiges, des vestiges? Non. Deviendrions-nous les amants de Magritte, drapés et surréalistes? Jamais. Nos lèvres se souviendraient de la chaleur, de l'ivresse, de cette palette où se mêlent les couleurs de l'arc-en-ciel, de ce moment de fugace éternité. Nos lèvres se souviendraient de cet été traversé par le frisson de l'hiver, de ce manège, de ce grand 8, de cette étreinte née d'un lâcher-prise, de ce toujours brode d'un instant, de cet escrime de passion et de chair. Et tant que les hommes et les femmes s'embrasseront, le monde conservera sa beauté. Tant que les hommes se battront pour aller cueillir au sommet de leur conquête des roses, des coquelicots, des edelweiss, la poésie sera de ce monde. Tant que le baiser restera la meilleure réplique jamais prononcée, aucun geste barrière ne viendra nous la voler. D'ailleurs, ce n'est pas comme cela que l'on vole un baiser. On le dérobe, avec pour seule obligation de le rendre avec les intérêts. Alors, tirons la langue, gravissons l'Everest, plongeons jusqu'au Marianne et fermons les yeux. Oui, fermons les yeux, gardons les grands fermés, pour mieux découvrir le souvenir d'un après, pour mieux saisir l'éternité dont chaque instant est riche, pour moucher les chandelles, pour comprendre les lois de l'attraction, pour apprécier la cécité comme un don merveilleux et voir de nos lèvres, en oubliant nos yeux, et enfin pour emmerder les jaloux et inventer l'amour dans l'océan de mes bras. Mais aussi pour survivre, ne pas mourir noyé dans ce suffocant paradoxe, car sans baiser, nous manquerions de souffle. Sans baiser, la terre ne tourne pas. Les étoiles s'ennuient, la lune pâlit, Mars agonise, Jupiter se meurt et bien sûr, Vénus est en pleurs. L'univers se délite. Alors pourquoi renoncer? Renoncer à cette sensualité déguisée en délicatesse, à cet air de ne pas y toucher, à la plus belle façon d'imposer le silence. Renoncer à cette ponctuation de l'amour, tantôt virgule, tantôt parenthèse, souvent point d'exclamation, parfois point final. Renoncer? Non, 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 jamais. Jamais nous ne céderons à cette lente agonie, à cette déshumanité, tant que nous nous souviendrons qu'un baiser peut réveiller un volcan et éteindre un incendie, tant que les baisers resteront des je t'aime, des je te veux, je te désire, tu m'envoûtes, tu m'émeus, tu me froisses, tu m'inspires, tant que nos cœurs seront nos gouvernails, tant que les boussoles de nos corps seront polarisées par la passion, nous naviguerons sans peur des flots hurlants et des tempêtes rugissantes, nous traverserons les océans pour atteindre de nouvelles Amériques en conservant l'espérance pour seul cap. Nous vivrons solaires et misérables, fébriles et flamboyants, capricieux mais téméraires, sous la torture du joug magnifique d'un cœur qui bat, harnachés mais sauvés par la servitude inconstante de ce métronome déréglé. Tant que nous n'oublierons pas qu'un baiser est l'écho d'une prière, nous resterons humains avant de rester vivants.